Amori matek wa otieno man ilok ang'e ma ochwiny i wan luo television tinwa ke long mapol i kine kong wachak ki neno magi ma tye i wiye madiro-ni. Kimiyo tam ki lutyen me gwokke ki lok kom yokke ki pen cik me lobo Uganda. Arua 1 FM radio maber loyo West Nile omiyo boc bot luwiny gin. Ka dong ki Alebtong District kiyabo gang kwan me pwonyo tic cing pi bulu ma i Lango Sub-Region. Lakeli aye. At least the one thing fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in 4 fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Afoyo rini dok itin ne ce aryo nindo piru bicel me dwe mia pawi aryo mwaka alibre piru adek. Ania Sunday akomo loko ng'e mo chwiny cha kombeti wan luo television kombeti chawa aryo mo otieno. Laneno madit pi Church of Uganda kumalo me Uganda man Bishop Godfrey Luwum omiyo tam bot otieno me gwok matek loko miyoki ki pen cik me lobo Uganda man i yo me timo bal. En obedo ka loko ni kare me ler me karama ma otimme i ceng man baraja ki St. Philip's Cathedral ma tye i Badek Layibi Division ka ma lega me karama obedo iye kun opong wiye woko. En owaco lunywero myero ko cak yelle matek me neno ni gibedo ka lok ki lutino wek pe gutim bal nyo pe oyak ki pen cik me lobo Uganda ka ma gitergi iye i jela ma tye i Pece Prison. Lacoc pa wan Luo Television obedo tye kunu waneno report man matut ki bot Ismail Jacob Jones. Tyen ceng karama, nino acel ma luye tiyo kwede me kwero nyodo pa lalawa. Dano pol kara gitiyo ki kara man me ywe ka mukene gitiyo ki kara man me timo biacara. I gang lega, St. Philip Cathedral Church, lega ma Godfrey Luwum ma tye laneno pi kumalo me Uganda otiyo ki kara man me ciko luye manyen ma pud kionyo pii i wigi aonya ni omyero gugwokke matek tutwal ki timo bal. Can ma dano neno ki i buc lit dok lit. Ma wun lutinowa ma wutye kany, pe idony ka tiyo gin mo ma weko kigwenyi ki i kin dano giteri i buc. Can ma dano neno ki i buc. Dano ka obino pien kunu kare okene wa lim ma mwani pe ngati mo oo ka limi. Bene ka kicito ka limi, mogo iloko ki lawoti ki i wang ot. Ka ineno omego nyo latinni nyo ngati mo loko ki i wang ot, pe iromo o wa ka ma en tye iye. Dong loko mogo dakika acel keken. Mukene nongo tye ki dako, dako ma matidi. Laneno owaco ni meno dano ma gicito i gang jela gitye ki can madit tutwal ma ginongo ki kunnu. Ka in ikono ni in itye i mabuc pi bal ma in ibalo, ento langol kop bino wacci ni, Nicakke kombeddi dong balli dong gingolo, in dong ia idok dong gang. Pe icito ma cwinyi yom. Tyen lok me karama en aye eni, ni in labal. Dok bene gitweyi ma lubbe ki balli. Ento langolkop waco ni, Kadi ka bed ni in itye guilty as charged, ento in you can go out. Latin pa Lubanga, ka in iwinyo lok, bed ki pwony i kom Lubanga. Ki tungcel, en owaco ki luye ni bino pa Lalawa Yecu Kricito myero obed yo acel ma luye gibitic kwede me kwayo kica ka gucak kwo manyen. Dini olu mukene tye i kinwa ma tamgi weng dong giwaco ni Lubanga mere tye obedo calo ATM machine ma ka two tye in icito inwoyo mere ATM kun iwaco amito two, amito ki cam ci Lubanga pe bimiya ki cam cut rwat. Kadi ibuto mot ma pe icito ka tic, ilego gin alega keken, cente poto ki i polo, nongo in lalonyo cut. Lakodi bwolo ma kiti eno-ni pe odonyo iye, pien Lubanga mo ma kiti eno-ni pe. Lubanga jolo dano mungut i kom balle. Lubanga lonyo dano muye me ngut i kom balle me lubo pwony pa Kricito. Lubanga yabo doggola bot dano ma tiyo matek pi tyen lok ma en ngeyo. Wuwek bedo ki wic moni ni iromo Lubanga romo tiyo dok. Yes, Lubanga romo tiyo gin gin mo keken ma iye mito, ento pe tiyo ki labwolo ma poko. I kare me telo lega me kudiko i ceng cabit, ladit laneno bene ocayo matek tutwal kit ma dano mogo gitero kwede pi kwero nino Karama. Lego wugum ka wucamo Karama, mwaka manyen bene ka wudonyo iye, wudony i te gwok pa Lubanga. Ento wubed ki plan ni mwaka manyen ka ocakke lok tye mapol ata. Lunyodo, kadi ka wucamo, wiwu opo ni cukul bene pe bor. Kadi ka wucamo, pe wii dok pe pe wiwu owille i kom dano mukene ma gubedo ka ngeti-ni. Ka megi tye i pwo Lubanga, ento nen bene jo ma gubedo ka ngete-ni megi tye kede peke. Amito pwoyo Lukricitayo ma guparo piwa. An anongo gin moni, Lubanga omed gum dok omed gum i kom dano ma gucito gutimo kit-ti. I wor ma lubo Karama, luye gin 34 kionyo pii i wigi, kicako nyinggi, ka luye gin 37 kiketo bat i wigi. I nino me Karama, i gang lega me Saint Philip Cathedral Church ma tye i bar Dege Levi Division i Gulu City. Ki tungcel, i kare me lega me odiko, Rev. Willie Odora ma tye din pi gang lega me Saint Philip Cathedral Church owaco ki luye ni myero gin guter nyodo pa Lala calo acakki pi kwo pa dano. Pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. Dul ma kilwongo ni Common Market for Eastern and Southern Africa COMESA yo ma ceko yubo kabedo me pwonye pa bulo ma gitye Alebtong District i kin kabedo mukene ma tye i Lango Sub-Region. Gin oketo kono kabedo man i Apala Sub-County obukonyo lutino man me pwonyo kompiuta ki dong yub mukene mapol me tic cing i kin mukene. Dr. Oyita Etiang ma tye ladit ma loyo wi lok kom kuc ki dong lok ki lwak i COMESA owaco ni pire tek ni lim man omiyo kitye kwede maber. Guketo lim i ciling milion 250 me kono kabedo man oti matek tutwal i pwonyo bulu ma i kom malo me Uganda. En owaco ni mono man madit tye me roco kwo pa bulu ma gubedo tye i nget lweny mutimme i kom malo me Uganda pi mwaka makato pyeraryo ki wiye ma lweny pa dul ajwi LRA i kom malo me lobo Uganda ni. Watye ki ripot man ki bot Hudson Apunyo ki i Alebtong District. Gang kwan ma kilwongo ni Apala One Stop Youth Hub ni tye i Apala Sub-County. Tye ki miti me jingo kero pa bulu i lok kom kwano tic cing, i julo gin ki dong bene wek obed tye i lok kom kelo kuc i kabedo mapapat ma gin gikwo iye. Dul ma kilwongo ni COMESA oteno kwot ki Save the Children, Horn of Africa Youth Network, Epuka Ugaidi ki dong National Youth Council of Uganda me keto kabedo me kwan man. Doktor Oyira Etiang ma tye ladit ma loyo lok kom pwonye ki kuc i te COMESA owaco ni pire tek ni kabedo man obed tye pien ni tye me roco kwo pa dano i kom malo me Uganda dok kiketo iye lim me ciling milion 250 pi yub ni eni. Lavina Aceng Oluoch ma tye Regional Youth and Civil Society Peace Building Program Officer pa Save the Children i Kunyango ki kupiny me Africa owaco lureme gurib kacel me tyero kono project man me konyo bulu wek kijing kerogi. David Momanyi, Executive Director me Horn of Africa Youth Network, owaco ni gitye ka myero mere ni kikelo jami ma romo kono kwo pa bulu ma gitye i apala wek obed tye i kabedo ma nongone yot dok i wel ma lapiny tutwal ma bulu twero neno ni gibedo iye ka rwatte ki lwak labongo tic ki kompiuta onyo bene karatac me akwana keken ma onongo con pe o bene mapol i kin bulu ma gitye i Apala Sub-County. Kevin Waigwa ma tye ladiro i kom IT i Epuka Ugaiti owaco ni pire tek ni kabedo man obed tye iketo kompiuta ma welgi tek tutwal dok gitye madongo dwek tye lamal me konyo bulu kwan i yo ma opore. Robert Ocen, la won kom pa kancil pa Bulu i Alebtong District owaco ni gin lutela mukene gitero kono pwony me adek pi kabedo man dok ginen ni kidoro kabedo man obedo rwom ma opore. Kancila pa Bulu me Apala Town Council Patricia Yakica owaco ni alokaloka obedo tye i kwo pa Bulu ma gitye nongo pwonye man. Karan pi lim i te National Youth Council Sam Ogwal ma a ki i kabedo man kilwongo ni Abia Sub-County owaco ni jami ma pigi tego bino tye i kabedo man apat i kompiuta wek bulu obed kero me nongo kwogi tutwal i kabedo ka ma dwi pa LRA obalo matek i kare ma onongo lweny pud tye kumalo me lobo Uganda. Boniface Apunyo ma tye lakony kor won kom me Alebtong District owaco pire tek ni yub man obino dok odwoko pwoc matek bot jo ma okati ka teno kwot me kelo kony bot bulu. Pi lok ange ma ocwiny i Wan Luo Television Alebtong District, Hudson Apunyo. Lwak ma gibedo i West Nile man tutwalle i citi me Arua i kabedo mukene ma giwinyo redio pa Vision Group ma kilwongo ni Arua One gunongo boc me karama ki bot redio man. Lugom kom 20 gunongo moc mot ma megi me cito ka camo karama ma otimme i ceng baraja dok ladit ma loyo poko lok angeya ki te Arua One Driliga Jonathan owane pe atek ni kidwok pwoc bot lwak ma obedo ka winyo Arua One pi mwaka acel olu man mwaka 2023 me teno kwot me biacara ki dong jami mukene ma pigi tego pi lwak ma giwinyo redio Arua One ma tye West Nile. Watye ki ripot matut i kom lok man ki bot John Paul Opio. Ceng Nweli karacelu, Redio Arua One FM omiyo mic mi pwoc ni juwinygi. I yikke migi ma julwongu, cak anyiri Gift Hampers, Arua One FM omiyo mic mi orumo wangi ni nira awiya. Awiya ni giloko mic macalo gweno, omolandi, Mit macalo cota kukwon mic ma ngegi miraca ma wek kara gikwir ceng nweli maber. Mego nga mita mua i kudi odamatako obedo kud anyonga ma kwe pi lembe ma nyatin pade oloko kude mic eni i wi radio Rwo One FM. Koni dong anwangre pud atye i Otamacako ka ma atye iye. I kare ma acako ka winjo advertisement ma gibitimo ni awiya gibipenjo quiz ma cago ni tenge madok i kom Baibul cwinya bedo yom. Aya awiya para gibedo ka waco ni gibimito giwec gimito giwec anda agamo amiyo cimu ni latin acel ma nyinge Opio Japhet ega me kato penj ma gipenje eno weng. Dong tin cwinya yom ka ma alwoko nyatin para ene ka bika gamo mic ma gimiye de nongo anda. Kwo ira nongo ci bedo tek yote pa gwen ci ma ee abe ci camo nongo maka cam gweno ni kuyuke weng. Akulia Joyce Buga, mego acel mua i Koboko ma nyatin pare bende nwango mic, owaco mic eni ocib medo kero pare ni komye ni aye gibedo pe kupiny mumako gikwir kwede ceng nweli. Nyathini para nwango mic i program dwon mwa. Ape kuseni ni wil dek ni Christmas. Radio eni ketu zo tini eni atyeko anyonga madit anwango mic madit. Tin acel mungere kunyinge Opio Japhet mulo mic eni bende uwecu kite me tembo kude kumai. Ako kini tembo nanga mita nuo misheni iceng sa cel kuca atembo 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 pe ka dong iceng sa ngwen dong ogomo kiciwiya nango anyira mogo adek gigo cim maber abele gipod weng ka dong agamo lok ago anongo dong nemo eni anyonga nega marac. Liga Jonathan mutie janen wi lemba ng'eya i wi radio Arua One FM i wec pare okwao dhano ciceke ni miyo mic man ni winju Arua One FM wek kara giloy mic ma tung tung. There's value in listening to the radio. We have designed very amazing programs that can develop you socially, morally, economically. There are a number of programs that we have on the station that we believe are transforming your lives. And I want to encourage you on behalf of the management of Arua One and Vision Group as a family, we want to continue to encourage you to listen. Mic mi orumo wangni eni, kubang oru Arua One FM miyo mic ni juwinygi ma zulne kare min weli wek kara gikwir nind weni maber man niyeya gibed karacelo man gibed kani winju Arua One FM. Man ka tic pa dwoko lemba ngea mutyete loc pa Vision Group ceke ceke. Pi Wan Luo TV, Opio John Paul i Arua City. Lok angeya ma mako biacara cat ki wil obedo tye rwom ma malo i Kamdini kabedo ma tye Oyam District dok bene welo oyero malo matek. Man obedo pole kom jami me ruk ki dong jami mukene me deyo paco me kwero karama i Kamdini Town Council. Laco Jwa Said Engola obedo ka lok ki lucak ki luwil ma gitye i Kamdini ka okeli ripot ma mege kany kong wanen matut kany kombeddi lok angeya ma ocwiny. James Omara, won kom pa lunek lee waci mwaka ni gin ibino ineko lee ma gen tye ni biacarane romo wot maber. Marwaci gin tye ka cato ringo dyang kilo acel 13,000, ringo dyegi gitye cato 15,000 ki ringo romo. En tye ni gibineko leyi mukene bene daraja maromo gin 100. Bot customer jo ma wan catigi ringo tye ni ringo me kamdini buca man nongo tye oyubo ento tye aber nongo tic kwede quality me ringo nongo ni quality me leyi dyegi kede dyang ducu ngate myero pe bed kede lworo wa kit arik con cani ento mani dong otiyo tic aber pien jamiwa ducu tye jami aber ame dakatal nongo neno recommending ni romo acama peko moro pe iye. Moses Alonyo, chairman pa lucat gwen owacci i wangi cente gin tye cotte ki lacara pien runi wel gwen tye mupoto woko pe por ke por kede mwaka mukati. En owacci wangi gin ocako cato gwen me 50,000 nio wa 50,000. En owacci mwaka mukati cato gwen bedo ber atika ke por kede mwaka eni inongo ni gin tye cotte ki acara marac tutwal. Bangeo ka dong mwaka nyen nyo cato wil dok romo bedo dok aber i kom gwen kede gwen mono dong icani tye onya i paci apol ento cuk kede pe ento gwoko tek pien camo cen adwong adwonga gweno lango dok ka in itye gwoko pe dok camo cen adwong nang garama mere nonok so eneno ba cato wille mwaka ni an acame ne kamdini pe owoto aber pien cen onongo pe i calo nwogo dano opito gweno mono tye akoko ni epito orwenyo cen adwong tye aketo wel atek ento kan ka ibino me cato naka dwogo cen in iwilo kede cawa moro kene nang loyo ko do aneno miyo ako ni mwaka ni en cato wille pe obedo ba mwaka okato mwaka okato wan ocato twone gwen naka cin twone 50 nyiga acel ento man mwaka ni me 50 ja cate gum tutwal. Neta Jok ma tye ka cato nyanya nyo nyig jami me acama en owacci gin bene tye onwongo peko tutwal pi nongo nino wil peke en onongo ni cato wil nongo gire tye awot anyim. Atye wilo box lak adek kede nucu eka pulo tye wilo kilo tutu 450. Ki gicingwa bene pe tye pien kit me kwan otino dong tye ayelowa cat dong pe tye awot aber cene bene pe cene rwenyo arwenya kadi kelo mogo ki i calo kuca iwilo iwel atek ibino kany icato kadi nino adek. Mwaka ni dok tye. Hudson Ebong, chairman Kutoda me Kamdini wacci wel wot omedde woko ma inongo ni a ki Kamdini cito Gulu tye 15,000 ka Kamdini lira 15,000 kun inongo ni conne conne tye 10,000. Buc kan tye ber tutwal ere wan sympathizing jami dano jami me passenger ka wiye owil kede nyo kede ongoki ducu making sure ni jami no ogwoko i the office very safe dang tye cana te lok kede jami tye dwong ame kur ka ngat ame claiming ni obedo mege kete miyo evidence ma nyuto ni obedo mege wan omiyo nono pe dang kamo kare kilo 50 kany because dwo ticwa pe wan onwongo cen i komgi gin so nongo myero koro jami macalo meno wan ogwok kede man ko pe gwok jinyo ni me wuko jo koro ngo gini aa gino pe timere stage kaka in ibino in ibino ite cung stage nongo itye very safe 24 hours peko moro pe iye. Dennis Ogwang, chairman pa lucat gwen bene me Karuma i Kiradongo District, en bene owacci gin oto cotte ki acara atek atika ma inwongo ni gin ocako cato gwen cake 15,000 nio wa 50,000. Pi wan Luo TV, an Saidi Engola. I lokom tuku yub madit ma kilwongo ni Rub Piny Christmas Cup abedo mwaka ki mwaka i mwaka man oya agikine ka ma tim ma kilwongo ni Kirombe FC aye otingo i kome mwaka 2023. Gin ogoyo tim ma kilwongo ni Tengo Mas Villa Man Football Club ma gubedo tye i tuku ma agikki ma otimme i tum cabit ma okati. Jackson Kitara keli ripot man ki pere tere ducu kombeddi kany i lok ange ma ocunyi tye ka neno Wan Luo Television kombeddi cawa 2 ma otyeno. Kirombe Football Club ogoyo Mas Villa. 2-1 i pyem tuku me agiki me Rupiny Christmas Cup mwaka 2023. Kirome kimiyo botgi kikopo, set uniform me tuku odilo ki ciling milion acel, ka Mas Villa kimiyo botgi uniform set acel ki ciling 500,000. Daniel Ojok, lapwony tuku me Mas Villa, owaco ni gin aye onongo myero giloo, ento pe gibedo ki gum. Odilo ni kit ma odilo bedo kede eno, wa losing mere, wa losing odilo, ento kit odilo ma bedo kede eno, watute ki kero wek me yubo lutinowa wek pe gubed ka timo tim atata, mato kongo, mato jai, nyamo mira, watye timo avoiding wek ka twero wayub lutinowa obed lutino maber. Kenneth Okema, lapwony tuko pa Kirombe Football Club owaco ni lutukone otuko kacel ki cwiny acel oweko giloyo. Iya yom tutwal pi tuko ma watuko tin-ni koz referees gutimo ngo ma mitte wek otuko otum maber. Ki dong ka ineno kit ma wayabo kwede nongo watye ka losing 1-0 first half but a learning weakness pa opponents then aketo strength aketo alakalaka midfield kacel ki left back ma mega kacel ki defender ma onongo aweko tye tuko right back pushing ocito i number 7 so en dong kelo pressure madit loyo oweko wa pressing pe wa giving up paka wa fighting paka wa medde nongo goals aryo paka otum 2-1 meno watye ni myero wamedde ki keto cwinywa wamedde ki lok ki lutuku kacel weki tournament mo keken ma tye bino nongo nongo wa ma nongo watye ready weko results bedo maber. Peter Labeja, menija Radio Rupiny opwoyo lwak pi cwako Radio Rupiny ki Wan Luo TV. Amito adwok ma ipwo ciken bot jo ducu. Pwoyowu matek adada. Mar ma wutye kwede i redio rupiny nyo i kom redio rupiny wa weko omedde ocit malo. Obedo cawa ni redio rupiny tye ki frequencies aryo. Acel tye Lira, acel tye Gulu. Okay? So, wamiti ni wudong madit okat kit ma tye kwede kombeddi cawa ni. That is why wan kalenda wa cakke wa i dwe me acel naka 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 wa i dwe me 12 opong ki activities mapat pat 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 ma terowa i kin gang ma ribowa kacel ki jo mapat pat oweko watamo ni man obikonyowa mada me dongo. In fact ka onongo ni awac kakaeni en aye ni wan macalo Vision Group watye ka yubbe bene me kelo another TV channel ma obikonyo me ilo rwom me pwonye. So Radio Rupiny Wan Luo TV obimako lok me sport. There's, a, there's going to be a channel ma nongo tye dedicated ka pwonyo kwan ki ilo rwom me kwan. En otito pingo Rupiny yubo pyem tuko odilo man. Odilo myero odong tung botwa kany. Tyen lokke ni myero wan weng waribu cingwa watiyu matek. Wamiti wan ma paco ka eni watiyu ki opportunity eni kare me yubo tuko eni me ilo tuko tung kany wek tuko odong obed maber. Neno watye ni ngo? Neno watye ni i mwaka manyen TV okabino Gulu kany. Teke TV obino Gulu ma nongo watuko Wan Luo TV Radio Rupiny Christmas Cup me mwaka manyen. Tuku ego ni weng ka twer gubed ka nen i TV. Ok? Final macalo kit eni myero kigwer nongo jo ma gitye woko, jo ma tye paco giromo nenone weng kore ki kore i TV. Mwaka ki mwaka, Radio Rupiny yubo pyem tuku. I mwaka-ni, obedo pyem pi tyen me angwen ma Radio Rupiny dong oyubo, dok tim odilo 20 ma oa ki Gulu City, Amuru, Nwoya, Omoro ki Oyam District obedo i pyemme. Pi lok angeya i tuku i Wan Luo TV, an Jackson Kitara. Afoyo neno report pa Jackson okelo ya agikki me lok angeya ma ocwiny kany ki Wan Luo Television. Olego nino ma megi me Boxing Day obed maber ania Sunday akumo ko yub mokene kany ki Wan Luo TV.